أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу мени дин къардашларым, биз бугюн, Аллагь буюрса, сёйлежекбиз Аллагьгъа инанмакъны гьакъындан, иман, ислам, игьсанны гьакъындан сёйлейген дарслагъа гиришебиз, Аллагь буюрса, биз бугюн. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Умар асгьаба радияллагьу ангьу эсгерген белгили гьадис бар. Шу уьч де затны англатагъан. Бир керен деп айта, بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. Бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ягъында биз барыбыз да олтуруп турагъан заманда, дей Умар асгьаба, إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر деп айта. Бир адам гелди деп айта, аппакъ опуракълары булангъы, таптаза, и къап-къара тюклери де булангъы. لا يرى عليه أثر السفر. Бир ерден сапардан гелген адамгъа ошайгъан, гелген деп айтмагъа сапарны аламатлары да ёкъ оьзюнде, асарлары да. ولا يعرفه منا أحد. Амма гелмесе де, Макканы агьлулары биз де, бирибиз де танымайбыз ону деп айта. حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ягъында олтурду дей. فأسند ركبتيه إلى ركبتيه. Тобукъларын Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тобукъларына тийдирди дей. ووضع كفيه على فخذيه. Оьзюню къолларын салды дей فخذيه, бутларына. وقال, айтды: يا محمد, гьей Мугьаммад, أخبرني عن الإسلام. Айт магъа, не затдыр ислам деп сорады дей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام, ислам деп айтагъан зат, أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ислам деп айтагъан зат, къуллукъ этилмеге тийишли болуп къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ, бир Аллагь тюгюл эсе. وأن محمدا رسول الله, герти кюйде Мугьаммад да алайгьиссалату вассалам Аллагьны элчиси деп айтып, шу затлагъа шагьатлыкъ этмакъсан деген. وتقيم الصلاة, намаз къылмакъсан. وتؤتي الزكاة, закат чыгъармакъсан. وتصوم رمضان, Рамазан ай гелген заманда ораза тутмакъсан. وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا, гючюнг чата буса, гьажгъа да бармакъсан деп айтып, шуланы санагъан исламны рукнуларындан. Сонг бу гелген гиши айтгъан: قال صدقت, герти айтасан деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Биз, деп айта, асгьаблар ажайып болдукъ деп айта. Оьзю сорама да сорай, оьзю герти де айта деп айтып. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. Иман не затдыр гьали деп айтып сорагъан. Хабар бер магъа, англат деген. قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: иман деп айтагъан зат, أن تؤمن بالله, Аллагьгъа инанмакъсан деген. وملائكته, Аллагьу Тааланы малайиклерине инанмакъсан деген. وكتبه, Аллагьу Тааланы китапларына инанмакъсан деген. Кёкден тюшюрген Таврат, Инжил, Забур, Къуран йимик. ورسله, Аллагьу Тааланы элчи пайхаммарларына инанмакъсан. واليوم الآخر, ахыр къыямат гюнге де инанмакъсан. وتؤمن بالقدر, Аллагьу Тааланы къадарына, Аллагьдан гелген къадаргъа да инанмакъсан, Аллагьдан деп айтып рази де болмакъсан, خيره, яхшы болса да, وشره, яман болса да деп айтып. قال صدقت, огъар да герти айтасан деп айтып, ону айтгъанда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа герти айтасан деген. Биз, сонг айтгъан: قال فأخبرني عن الإحسان деген. Игьсан не затдыр деп сорагъан артдан сонг. قال, айтгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: أن تعبد الله كأنك تراه деген. Сен Аллагьгъа къуллукъ этмакъсан, сен Аллагьны гёрегенинг йимик, шончагъа да шолай юрегингден, герти юрек булан шо кюйде Аллагьгъа къуллукъ этмакъсан деген. فإن لم تكن تراه, сен гёрмей бусанг, فإنه يراك, ол Аллагь сени гёре чи деп айтып, шулай гьал булан, шо герти юрек булан шо кепде Аллагьгъа ибадат этмакъгъа айта игьсан деп айтып. قال فأخبرني عن الساعة. Сонг айтгъан: айт магъа къыямат гюнню гьакъындан, айт, къачан болагъанны деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل деген. Соралагъан адам, ондан мурат мен, بأعلم من السائل, сорайгъан сенден мен артыкъ билмеймен мен де деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Къардашлар, шу гьадисде, إلى آخر الحديث, сонг артында бир, артындагъы гюн булар Умар асгьабагъа айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Гьей Умар, — деген, — أتدري من السائل? Сен билемисен кимдир бу сорайгъан деп айтып, гелип сорагъан адам ким экенни билемисен?» — деген. قلت: الله ورسوله أعلم. Аллагьу Таала да, Аллагьны элчиси де бек биле деп айтдым, дей Умар асгьаба радияллагьу ангьу. قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: فإنه جبريل, деген, ол Жабрайыл малайик, деген, أتاكم يعلمكم دينكم, сизин динигизни уьйретме гелген ол Жабрайыл малайик эди деп айта. Адам суратда гелип, магъа сорап, сиз эшитсин учун сорай эди деп айта шу соравланы. Шу гьадисде англашылагъан йимик, къардашлар, арив, мекенли кюйде, баян кюйде англашылды къысгъача иманны рукнулары, исламны рукнулары, игьсан деп айтагъан затдан не зат экени арив англашылды. Биз, Аллагь буюрса, шу дарсларыбызда гележек биз башлап иманны гьакъындан сёйлежекбиз. Сонг, Аллагь буюрса, ислам, сав къалсакъ, сонг, иншааллагь, игьсанны гьакъындан сёйлербиз, Аллагь буюрса. Тек, къардашлар, бу иманны гьакъындан, иманны рукнуларына гиришгинчеге алдын бир масъала бардыр. Чечмеге сюеген мен, бираз баян этип, ачыкъ этмеге сюеген. Къардашларым, бир тайпа адамлар бар, айтагъан: «Не гьажат бар бу имангъа?» — деп айтып. Неге гьажатлыдыр иман? Бизге тюгюл, Аллагьу Таалагъа не бола биз инангъан булан да, Аллагьгъа не бола биз этеген ибадатлардан да, неге тарыкъдыр Аллагьгъа бу ибадат деп айтып, башгъа пайда бармы Аллагьгъа ондан болагъан, Аллагьгъа болагъан зарал бармы деп айтып, бир тайпа имансыз адамлар шулай затланы айта. Къардашлар, биринчилей бу масъаланы англамакъ учун биз англама тарыкъбыз, инсан кимдир, Аллагь кимдир. Аллагьу Таала, къардашлар, бу дюньядагъы бары да махлукъатланы яратма сюйген заманда, жансыз жамадатланы, жан-жаныварланы, бары да махлукъатланы дюньяда яратма сюйген заманда Аллагьу Таала арасындан оьзюню гьикматы булан бу бары да махлукъатланы арасындан бир тайпаны сайлагъан. Ол да инсандыр. Оьзгелени арасында ол бий болар йимик, сайиди болар йимик башгъаланы, оьзгелени. Ол да инсандыр. Шо инсангъа тапшырма да тапшыргъан, шо бий этген, шо дюньяны къурмакъны да, шо дюньяны тизмакъны да шо инсангъа тапшыргъан. Оьзю Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында шо гьакъда англата. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة деп айтгъан заманда. إني جاعل في الأرض خليفة деп айтгъанда, шу аятда халифат этермен деп айтгъанда, Аллагьу Таала шу инсанны гьакъындан шу маънаны айтгъан. Арасында бий этип, шону, оьзгелени арасында шону бий этип, шогъар тапшырарман дюньяны къурмакъны да, дюньяны тизмакъны да деп айтып. Ва амма оьзге махлукъатлар буса бары да, жан-жаныварлар болсун, жансыз жамадатланы барын да, буланы инсангъа къуллукъ этмеге, шу инсангъа хидмат этмек учун болдургъандыр къалгъанларын. Мисал учун, къарасакъ, тергев берип дюньяда эки ягъыбыздагъы, гюнге къарасакъ да, айгъа къарасакъ, сувлагъа, тереклеге, жанлагъа къарасакъ, барысы да, ахырда тергеп къарасакъ, бары да инсанны пайдасына яратылгъандыр. Гьакъыллы болгъан инсан ойлашма да тарыкъ чы оьзю де, мен де неге яратылгъанман деп айтып. Сен неге яратылгъанны Аллагьу Таала Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون деген белгили аятында. Мен инсанны да, жинни де яратмагъанман деп айта Аллагьу Таала, мени танымакъ учун тюгюл эсе, магъа къуллукъ этмек учун тюгюл эсе деп айтып токъташдыра Аллагьу Таала. Шудур, къардашлар, бизин неге яратылгъаныбыз. Сонг да, къардашлар, бу инсанны бий этгенден сонг, бу инсангъа тапшыргъандан сонг бу дюньяны къурмакъны, тизмакъны, дюньядан пайдаланмакъны тийишли кюйде, яхшы кюйде къолламакъны тапшыргъандан сонг, бу инсангъа оьзюню ишин, оьзюгер тапшырылгъан ишни кютмек учун гьажатлы болагъан сыпатлар да бар, бир нече пагьмулар да бардыр. Шу гьажатлы болагъан, инсан гьажатлы болагъан сыпатланы да, пагьмуланы да бергендир бу инсангъа, оьзюню ишин юрютюп болар йимик. Гьакъыл йимик сыпат берген биринчи. Оьзюнден англашыла, оьзю булан, гьакъыл буландыр илмулар оьзюгер пайдалы болгъан. Дюнья илмулар болсун, ахырат илмулар болсун, шу илмуланы алар йимик. Гьар бир затны этсе, не этсе яхшы бола, не этсе пайдалы бола, не этсе яман бола, шуланы айырып болар йимик инсангъа гьакъыл деген сыпат берген. Гюч берген инсангъа, инсангъа гьислер берген тюрлю-тюрлю, сюймек йимик, сюймемек йимик, ачувланмакъ йимик, мюлк сюймекни берген инсангъа, шулай гьар тюрлю хасиятлар, оьзге хасиятланы да биз оьзюбюзге къарасакъ билеген, оьзге хасиятланы да берген, оьзлер булан тюгюл эсе инсан оьзюню ишин тийишли кюйдеги Аллагь тапшыргъан халифалыкъны ер юзюндеги оьзге махлукъатланы арасында юрютюп болмайгъан шулай сыпатланы берген инсангъа гьажатлы болагъан оьзю. Сонг да, къардашлар, тергев берип къарасакъ дагъы да, шу бизге берилген, инсанлагъа берилген сыпатлагъа къарасакъ, шу дюньяны къурмакъ учун Аллагьу Таала бизге тизмакъ учун берген сыпатлагъа къарасакъ, о сыпатлар эки тюрлю ягъы бар савутлардыр барысы да. Ондан мурат эки тюрлю ягъы бар деген заманда яхшылыкъгъа къоллап да болагъан, яманлыкъгъа да къоллап болагъан. Мисал учун, бичакъ йимик. Яхшы якъгъа да къоллап болабыз бизин гьажатларыбызны кютмек учун, Аллагь сакъласын, биревлер яман якъгъа да къоллап бола. Шону йимик гьар бир инсангъа берген Аллагьу Таала сыпатлар, гюч йимик, акъыл йимик, пагьмулар гьар тюрлю, шулар яхшы якъгъа да къоллап бола инсан, яман якъгъа да къоллап бола. Яхшы якъгъа къолласа, дюньяны къурмакъгъа, тизмакъгъа, ахыратгъа къазанмакъгъа къолласа, она пайдалы ягъы. Яман якъгъа къолласа, пуч этмакъгъа, зулму этмакъгъа, гьилла этмакъгъа, шулай затлагъа къолласа, муна яманлыкъ ягъы да. Бирдагъы ягъы, къардашлар, муну яманлыкъ деген, зарал гелме болагъан ягъы дагъы да гелеген ягъы. Мисал учун, илму деген сыпат, гюч деген сыпат, къудрат деген, султанлыкъ, мюлкню еси болмакъ. Муна бу сыпатлар, къардашлар, бары да герти кюйде Аллагьгъа хас сыпатлардыр булар. Мисал учун, инсан, валлагь, мени де бар гючюм, мени де илмум бар, мюлкюм бар деп айтып, инсанлар бир тайпалары, Аллагьгъа инанмайгъанлар, имансызлар адашып, оьзлени оьр гёрюп, Аллагь чакъы да оьзлени оьр гёрюп, гётерилип, башгъалагъа зулму этмеге бола, эгер иман болмаса. Фиръавунлар, Шаддатлар йимик алда гетген. Фиръавун адашмакълыкъдан не айта болгъан? Шо мюлкге де, шо гючге де, шо акъылгъа да адашып, эсирип, шолагъа айта болгъан: «Ва ана раббукумул аъла», — дей болгъан. «Мен сизин оьр болгъан есигиз», — деп айтып, токъташдыра болгъан шулай адашмакълыгъындан Фиръавун. Ону йимик дагъы да, къардашлар, гючге алданса адам, гючге эсирсе, зулму этмеге бола. Акъылгъа эсирсе, акъыллыман, итиман деп гьилла этип, биревлеге макру этмеге бола. Шо кюйде гьар бир ягъындан да иман болмаса сакълайгъан терс якълагъа, зараллы якълагъа, Аллагьу Таала инсангъа яхшылыкъгъа, дюньяны къурмакъгъа, тизмакъгъа берген, ахыратгъа къазанмакълыкъгъа берген сыпатланы инсан иман болмагъан заманда, дин болмагъан заманда, къардашлар, гьарам якъгъа, шулай терс якъгъа, пуч этмек якъгъа, зулму якъгъа къоллайдыр инсан. Инсан оьзюню талайлы болсун деп берген сыпатлар о инсанны талайсызлыгъына къолланадыр. Шо бир гюч болмаса уьстюнден тергейген. Ол гюч де, къардашлар, биз айтгъан йимик, ол югенни, шо сыпатланы югенлейген, яхшы якъгъа буруп, яман якъдан гери урагъан, ол югенни дурдур, къардашлар, шо дин, шо тюз кюйдеги, герти кюйдеги иман. Оьзю акъыл да, оьзю илму да тюзлейген герти кюйдеги иман шодур, къардашлар. Аллагьгъа инанмакъ, Аллагьны бирлигине инанмакъ, Аллагьдан къайры гьеч кимни султаны ёкъ экенге, Аллагьдан къайры гьеч кимни гючю ёкъ экенге, Аллагьдан къайры гьеч кимни илмусу ёкъ экенге, шогъар, къардашлар, шулай бары да инсанларда, оьзгелерде бармыса, олар бары да салкъынлыкълардыр. Герти кюйдеги илму Аллагьу Тааладыр. Инсанны илмусу болуп боламы Аллагь бермесе? Инсанны илмусу Аллагь берген илму. Инсанны мюлкю Аллагь берген мюлкю. Инсанны гюч, инсанны гюч Аллагьу Тааладан гелген гючдюр. Бары да Аллагьдан гелген гючдюр. Инсан шону мекенли кепде, шулай тюз кюйде Аллагьгъа инанып, оьзюгер Аллагьу Таала бары да Аллагьдан экенни билип, оьзю де къул экенин де билип, оьзю оьлме де оьлежегин де билип, къыямат гюн тиргизилежегин де билип, Аллагьны ягъына къыямат гюн эретуруп, яхшымыса, яхшы ишлерине яхшы, арив савап къазанагъанны, яман ишлер этсе, гюнагь ишлер этсе, терс кюйде къолласа шо Аллагь берген сыпатланы, укъуба да, азап да болагъанны билсе, мискъал зарра чакъы яхшы иш буса да табулажагъын, мискъал зарра чакъы яман иш буса да табулажагъын билсе, шо вакътидеги шолай имандыр, къардашлар, инсанны сыпатларын шо югенлеген Аллагьу Таала шо дюньяны къурмакъгъа, тизмакъгъа берген. О саялы, къардашлар, адам айтамыса, я, Аллагьгъа неге тарыкъдыр бизин ибадатларыбыз, Аллагьгъа неге тарыкъдыр бизин инанагъаныбыз, сюйген кюйде инсанны къоюп къойса Аллагьу Таала, бу ибадатлар да борч этмей, иманны да борч этмей, сюйген кюйде тургъуз деп неге къоюп къоймагъан деп айтмакъ, къардашлар, о акъылсызлыкъдыр, акъылы сайлыкъдыр. Аллагьу Таала гьажатлы тюгюл бир де бизин иманыбызгъа да, Аллагь гьажатлы тюгюл бизин бир де этеген ибадатыбызгъа да. Биз гьажатлы имангъа да, биз гьажатлы ибадатгъа да. Мисал учун, кёп енгил зат. Бир уллу инженер, мисал учун, чыгъарса бир изобретение, чыгъарса бир янгы затны чыгъарса бир, огъар инструкция язып бере. Язып инструкция чыгъарта о чыгъаргъан оьзюню изобретениясына. Ону инструкциясына оьзю инженер гьажатлымы яда биз гьажатлыбызмы? О инженер гьажатлы тюгюл чю ону инструкциясына. О биле бар зат, нечик экенин барын да биле о инструкцияны. О бизге къоллайгъанлар, шо чыгъаргъан, янгы чыгъаргъан затны къоллайгъан, Къуранны къоллайгъанлар бизбиз гьажатлы огъар, тийишли кюйде, пайдалы кюйде къолламакъ учун. Биз шону билип, тынглап къолласакъ шогъар гёре, бизге пайдалы. Биз пайдаланажакъбыз шо Къуран булан, шо чыгъаргъан изобретение булан яхшы кюйде, пайдалы кюйде. Амма биз ону охумагъан булан, биз ону билмеген булан, огъар инструкцияны чыгъаргъан адамгъа болагъан гьеч зат ёкъ. Ону йимик, биз Аллагьу Тааланы Къураны булан юрюмеген булан, Аллагьгъа инанмагъан булан, биз Аллагьгъа ибадат этмеген булан, Аллагьгъа болагъан гьеч зат ёкъдур, къардашлар, бизгедир. Пайдасы буса да бизге юрютсек, юрютмесек болагъан заралы буса да, къардашлар, бизге. Герти кюйде Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айтгъанда йимик: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين, деп айта Аллагьу Таала. Аллагь айта: «Мен инсанны да, жинни де яратмагъанман, – дей Аллагьу Таала, – мени танымакъ учун, магъа къуллукъ этмек учун тюгюл эсе», – деп айта. «Мен олардан сюймеймен, – дей, – магъа ризкъы бермекни де, мени ашатгъанны да сюймеймен», – деп айта. Аллагьдыр герти кепде оьзю ризкъы береген бары да халкъгъа, бары да махлукъатлагъа, бары затгъа да гючю чатагъан, гьар затны билеген Аллагьу Тааладыр деп айтып токъташдыра Къуран каламында. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, бизге шону тюз кюйде англап, Аллагьгъа да макътавлар этип, шюкюрлер де этип, Аллагь бизге англатгъан иманны да, йиберген элчилерини айтагъан сёзлерине де къулакъ асып, тынглап, пайдаланып, дюньяда да, ахыратда да талайлылардан болмагъа. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.